O le tusia le perofeta o Isaia, o le mata upu mua mua, o le ao inga ia Israelu. O le whaalinga ia Isaia le atali o amato, na ia vaaya ia Yuta ma Yerusalema, iona po usia o Yotama o a asa ma Esekia, o tupu o Yuta. Le langi e, whaalongo ma ia, le lalo langi e, wai ma ia o talinga, a wa ua whetalai mai Yehova. Wa utausia mao au ina le whanau, a ua latu fo wau. Wa iloa le povile na te tausia o ia, wa iloa fo i le asini le me whangai nai o ia, e le na tausia o ia. Au Israel, wa le iloa e ilantou, ua le mawhau lava lo nu. O i talofo i le nua ngasala. O le nua ngasala te le lava. O le tupulanga amio le anga. O le whanau i le anga lava i lato. Ua lato lafo ina Yehova. O lato ino i le pa io Israel. Ua tu umuri lava i lato. Se ale mea e to e sasa ina i o tou. Tou teo ese pea ea. O loo mai le ulu uma, o loo vai le loto uma. E afua i le alofi vai o lava i le u, e le ai se mea ua sao. A o manua ma whaalava lava, a toa ma le papala wa ati, e le i whaasoina, e le i fusia, e le i whaamaluina fo'i i le suau. O loo utou nu ua whaatafuna ina, o a utou a ai ua susunuina i le afi. O fua lo utou lau ele. Wa aina e tangata ese i o outou luma. Wa whaatafuna ina, wa whaumatia lava i tangata ese. Wa tu ua fo i le tama whawhine a siona e pei o se whale apitanga i le tovine. E pei o se whale i le mea ua toto ai kukuma. E pei o se ai wa vangaia. Ana le whaatoto ina i Jehova o au, ni nai to iti lava ia i tatou. Po ua ave i tatou e pei o sotoma. Po ua tusa i tātou makomoro. Whai pule o soto mai, whaalongolongo mai ia i le awhionga Jehova. Le nuo komoro e, ina wai mai ia o tautalinga i le tula fono lo tātou watua. O lo whapea mai Jehova, sea ea le au ngā yanti au, o a u tautaulanga i tele. Wa u fiu i taulanga mua whai i mamu e poa. Ma le ngā o manu pepeti. O te le fia lava i toto po vipo atanoa. Ma tamai mā moe a toa ma o ti poa. A o tau o mai. Ia i loa o tau yo uruma. O ai ea na whaiantu le mea ia te o tau me soli ai i o ulotoa. Aua, nei tutoi au mai taulanga le au ngā. O mea manongi e mu, e inosia le au. O le masina whaatoawa aia, ma le sapati, ma le tala inga o whaapotipotonga, o te le mawhaia lava. O le angasala lava lea, o le whaapotipotonga lava. O outou masina whaatoawa aia, ma outou whaapotipotonga. E ino ai lo loto, mo whai lava ma mea mamafa ia te au, a au la iloa i tau avi. A outou whaalolo mai o outou lima, e alo ese o mata ia te outou. E ui lava ina outou whaatele ina ta talo, o te le whaalongo i lava. Watutu mo outou lima i le toto. Ina whawhano ia outou, ina whaamama ia outou. Whaate ese ia outou ngā luenga leanga i uluma, so ia tou te whai mea leanga. I outou whaamasani lea mio le lei, sa ili ia i le whaamasino. I outou whaasau ina le ua sau aina. I outou whaamasino, i le ua mātu oti. I outou whinau mo le whawhine ua oti lana tane. O lo o whaapea mai Jehova, o mai ia. I nā tātou whiliwhili ia. E ui lava ina peo o fumumua outou ngasala. E sisina ia e peo le kiona. E ui lava ina mumu ia e peo le ia ula. E avea e peo fulu mamoe. A whai, tau te ngā wai mo tau whalo.
Tau te ai ai mea le lei o le lau ele ele. Ai a fai tau te le mawhawhai ma o tau fōwale. E wha umati ai o tau ile pelu. A wā ua whetalai mai ai le fofonga o Iova. A we, ua avea matalitane le a aisa wha maoni. Sa tumu le wha amasinonga. Sa nofo ai le amioto. A ona pone. O lo ono nofo ai o e fasi o ti tangata. O lau a rio ua avea lea maota ua sui le vai i la waina. O wali sili e vaonga tata i la tou. E fe wha ua ai mai e ngā oi. Ua nau i la tou umai mea alofu. Ua tau sisi fo i tau la tou te le wha amasino i le ua mātua oti. Ua leo atu fo i ate i la tou le fina unga le fafine ua oti la na tani. O le mea leo loo whapea mai ei le ali. O Iova o au, o le malosi o Israel. Awe, o te tau i atu i e uanga le anga mai i a te au. O te whaasalaina e ua ita mai i a te au. O te whaafo i atu fo i lo ulima i a te oe. Ma umatua whaatea e se lo ota ota. O te ave se ina fo i lau apa sina uma. O te toe whaafo i atu au whaamasino e pe Ioana mua. Ma u whai pule e pe o le amatanga. Muli ane. O na ingoa i leo oe. O le a ai a miotonu. O le a ai whaamaoni. E whaola ina siona i le whaamasinonga. O e li liu mai foi. E whaola ina i lato i le a miotonu. Ai o whaatasi le malai o e soli. Tu la fono a toa mai e angasala. O e la fwai fo i ova. E whaumati a lava i lato. A wai whaamaina i lato. Ona o tapeneto o utou mana na oai. E masia si foi o utou ono uru la au o utou loto iai. Awa, tou te whapei o se tapeneto e mamae o na lau. E whapei o se uru la au fo i ele o iai se vai. E avea malino le o malosi, o lana ngaluenga foi. E avea malu yafi, e mu whaatasi i la ua ua. E le ai fo i se na te tineia.